Juliusz Słowacki. Lilla Weneda. Tragedia w pięciu aktach. Osoby: Lech, Gwinona żona Lecha. Lechon, Krak, Arfon, synowie Lecha. Derwid, Król Wenedów. Lilla Weneda, Roza Weneda, córki Derwida. Polelum, Lelum, synowie Derwida. Sygoń, Gryf, Lechici, Święty Gwalbert, Ślas, jego sługa, Dwunastu harfiarzy, dwunastu wodzów, Wenedzi, Orszak, Dziewic Gwinony, Rycerze Lechici. Z czasów bajecznych, blisko Gopła. Prolog Obszerna grota wróżki wykopana w ziemi. W ścianach okrągłe dziury, przez które widać rozległe pola i daleki krajobraz. Światło zachodzącego słońca, Roza Veneda i Lilla Veneda. Lilla Veneda. O, siostro moja, jak ty zadumana. Idź, spójrz na walkę. Zaczaruj zwycięstwo. Roza Veneda. Na nic nie przyda się tu czar szatana. Przekleństwo, przekleństwo, przekleństwo. Ojczyzna nasza kona i na wieki widzę umarłą. I ty umarła. Ja ci zamknę powieki. zimnego piasku w usta nasypie Afgardło przekleństw, które ty z sobą poniesiesz w daleki kraj, na tamten świat, o, nieszczęśliwa. Mówisz, i wichar się zrywa, i płacze nademną mną biedną, więc ja mam umrzeć? O Boże! Cicho, czy Bóg Ciebie jedną stworzył? Czemu trudzisz Boga? Tam krew nasza i krew wroga zrobiła strumień i łoże i go pło zaczerwieniła. Będziesz ty jak płaczka wyła nad sobą, gdy rycerze konają? Słychać dźwięk harfy. O, cyt. Harfy nasze grają, słyszysz ich głosy ponure, płaczące i rozstrojone? Harfiarze wchodzą na górę, wszystko stracone. Za harfiarzami tu wejdą rycerze i nas zabiją, i wytną harfiarzy. Co? A z chmurami przymierze? A piorun posępny, złoty, co stoi, jakby na straży u wejścia groty? Co? Aż sz szatański mój głos. Podobny zimnym sztyletom, a zmartwychwstanie dane przeze mnie szkieletom, A mój smutek, a mój los, i ty nie uważasz w tę straż, i ty się lękasz o krasna. Ty mówisz, lecz twoja twarz jak księżyc smutna, choć jasna, jak księżyc umarłych słońce, Gdzie nasi bracia obrońce, ty wiesz co z nimi się stało? Wnętrze groty zajęczało. Słyszałaś odpowiedź skał? Wyjdź i wprowadź, harfiarzy. Ja ogień rozpalę. Wchodzi dwunastu starców ze złotymi harfami. Proszę was, przy ciemnej skale, postawcie te harfy rzędem i powiedzcie, co stało się z Wenedów ludem. Lilla Veneda: Czy mój ojciec i bracia moi jakim cudem wyrwali się od śmierci? Harfiarz. Starce, z takim pędem szliśmy na górę, że nam w piersiach głos zamiera. O, wy nie chcecie mówić. Niestety, niestety. O, bracia moi, mój drogi ojcze, gdzie ty? Ci ludzie milczą. Mój ojciec umiera. O, wy nie macie litości. Jak żądasz, abyśmy strofogi już przyszli do siebie? Starcze, ty na mnie, starcze, tak spoglądasz jak na sierotę. Na ziemi i w niebie, lud nasz przeklęty. Biada nam, biada, twój ojciec wzięty. Rycerzy gromada otoczyła go z harwą jego złotą. Widzieliśmy to i bladzi z gryzotą rwaliśmy włosy. Bracia twoi wzięci, więc... Nie umarli. O, mówcie mi jeszcze, więc nie umarli? Roza Weneda. Nie, ale przeklęci. O nie, mów tego. Nie mów. Przez litość. i a braci moich ojca mego zbawię. Błogosław ty mi, siostro moja. Ty smutna, byłaś mi wesołej matką. I wy że ludzie, błogosławcie. Ale nie proście Boga o nic dla mnie, tylko o rozum i przebiegłe serce. Abym zbawiła tych, co są w Kajdanach. Bądźcie zdrowi, nie troszczcie się o mnie, za mną jest każdy kwiat i każdy gołąb. Co biały jak ja, swoją mnie siostrą mniema. I ten jest za mną, co nad gołębiami, wy nieba, błękicie jeszcze wyżej lata. A gdy mnie nazbyt przyciśnie nieszczęście, gotów odebrać gołębiowi skrzydła i mnie dać skrzydła, Bym od ludzi poszła. Jeśli nie zbawię ojca, umrę młodą, a w ten czas płaczcie w biednej dziewczyny. Wychodzi roza Veneda. Nie czas żałować róż, gdy płoną lasy. Cóż wy myślicie, harfiarze? Wszystko stracone! Na jad węża, co w tej czarze karmi płomienie czerwone. Zaklinam się wam, o, starzy, że kością z pobojowiska wstaną i będą walczyć w takt pieśniom harfiarzy. Wstaną i zginą raz drugi. I trzeci raz jeszcze zginą, i przejdą po nich zapomnienia pługi, i stokrocie się rozwiną na krwawym umarłym stepie. I cóż, czy płakać? Słuchaj, tam wrony zaczynają krakać, i wilcy gryzą, śpiące na oszczepie ciała rycerzy. Za trzy dni sto uderzy, tysiące się podniesie prawic. Będzie okropna walka przy świetle błyskawic. Żywi się pomieszają z umarłymi i nikt ich nie rozbroni. Wy umarłych poznacie po zapachu ziemi, po ognistym śladzie koni. Lecz ci, co oko w oko spojrzą, nie poznają. O, cud! Harfy nasze grają, rycerski śpiew! Te harfy uczły krew i drżą. O, chodźmy tą pieśnią, jak skrą, ożywić ludy po siołach. Tembowe wieńce na czołach, a w ręku harfy złociste, w piersiach serca bursztynowe, jak słońca złote i czyste, a w ustach pieśni grobowe, co budzą narodów lwy. To są harfia, że to wy, wlałaś nam ogień do łez. Ogień, nim we łzach ostygnie, Dwanaście ludów podźwignie Za trzy dni wszystkiemu kres. Walka i zgon, nasze harfy tobie w ton odgrały smutnie. Uciszcie w rękami rozpłakane lutnie, Brońcie, by między ludzi ta pieśń nie wybiegła, Brońcie, by grobu dusza ludu nie spostrzegła. Bońcie, by lud nad sobą nie usłyszał płaczu, Jeśli nie obronicie tego, potępieni. Więc za trzy dni noc płomieni, i noc okropności mściwa i wiek haraczu Pół rycerzy od piorunów zginie, pół od miecza. Wódz dwie głowy mieć będzie: jedna człowiecza, drugą głowę trupią wódz mieć będzie. Ja ostatnia zostanę żywa, ostatnia z czerwoną pochodnią I zakocham się w rycerzy popiołach i popioły mnie zapłodnią A swatami będą dęby z płomieniem na czołach A łożem ślubnym będzie stos rycerzy Kto konając we mnie uwierzy skona spokojny Ja go zemszczę lepiej od ognia i wojny Lepiej niż sto tysięcy wroga, lepiej od Boga. Idźmy, wróżkę szał porywa. Harfiarze wychodzą. Roza Veneda. O wróżka, wróżka ludu nieszczęśliwa. Ona ma serce, lecz noc już, już ciemno. Chodźmy umarłych palić, duchy. Ze mną odchodzi. Akt pierwszy, scena pierwsza, pole nad gopłem. Lech, Gwinona, Sygoń, Gryf, wchodzą zbrojni. Lech, zapalić ognie na pobojowisko, i tu mi wzięte przyprowadzić jeńce. Wchodzą Derwid z harfą złotą w ręku, lelum i polelum w łańcuchach. Sygoń. Z ręki mu złotej harfy nie wydarto. Jest to Wenedów król z dwoma synami. Lech do Derwida. Cóż myślisz, starczy o ludach zachodnich? Wczoraj Ty byłeś panem tej krainy. Dzisiaj do Ciebie nie należy głowa, która rządziła wczoraj tymi ludy. Szaty na sobie teraz porozdziera i okup się starcze łzy brylantowymi, bo ci czekanem łeb roztrzaskam siwy do lelum i polelum. Cóż to szczekacie jak psy łańcuchami, cóż to niedźwiedzie uczcie się pokory. Gdzie mój kat ten mi człowiek plunął w oczy, że ja maleńki to on mną pogardza. A wiem, że mego miecza nie udźwignie. Gwinono. Patrzaj, jaki to lud rosły, jak komar. I krew z niego wycedziłem i wycisnąłem w ręku jak cytrynę. Jak się Czech dowie, to nie będzie wierzył. Pośle mu tego starca w podarunku. I tych dwóch młodych pośle królewiców. Niechaj porobi z nich obu dwu psiarzy. Gwinona. Nie ja chcę usłyszeć ich głos. Kasz, niech mówią. Psy, łatwiej zmusić ich, aby jęczeli. Ta harfa musi być zaczarowana. Na Boga, prawdę mówisz, moja lwico. Ta harfa musi być zaczarowana. Stary, czy w harwie twojej siedzi diabeł, że tak o nią dbasz? Na Boga! To mruki, my tu przed nimi jak na nitce wróble, a oni patrzą z góry jak frygi. Gryfie, odprowadź ich do rzymskiej wieży. Jak się wygładzą... To głos odzyskają. Derwit, lelum, polelum wychodzą pod strażą. To głuchoniemy jakiś lud gwinono i głuchoniemy król. Na koń! Hej, na koń! Ufundujemy na trupach zwycięstwo! Wychodzą wszyscy. Scena druga, cela pustelnika podobna kształtem do wnętrza czaszki olbrzymiej. W głębi obraz najświętszej panny na dnie złotym. Święty Gwalbert i ślaz. Splamiłeś moje oczy mości ślazie. Wlazłem za twoją poradą na sosnę, splamiłeś moje oczy krwi widokiem. To sprawa diabła. Przybyłem nawracać, a jacyś ludzie przybyli wycinać. Wycięli prędzej niż ja nawróciłem. Za to się trzeba aż do krwi biczować mnie jako panu. Tobie jako cudzę, a obu jako sługą Pana Boga. Ślas. Etwit wolunta voluntas tua. Tak, tak, ślazie. Et fij wolunta z tego, co na niebie, a jednak szkoda, że ten lud wycięto, bo lud był dobry, choć nie chrześcijański. Domin, wszyscy więc poszli do opiekła? Ziemia przed krzyżem krwią czerwoną ściekła. Z tej krwi wybuchnie płomień w kształcie krzyża. Śmierć kruszy ciała, lecz wieczność przybliża. Narody będą wkrótce okupione. Widziałeś, ślazie, komety czerwone z długimi chwosty, co tu wróżą zmianę? Komety, to jak wiedźmy rozczochrane goniły za mną aż od Jeruzalem, grożąc mi chłostą. Krzyżem albo palem, cóż mi zrobiły? Kiedy będzie trzeba? Te straszne gwiazdy, palcem ze z nieba Bóg swemu sude za wiek długi trudów, przerażających da godzinę cudów. Cóż mi ten mocarz, co tu krwawi lasy, nowy faraon, wejdę z nim w zapasy, złamię jej różdżkę ognistą o trupie, a potem Jedną łzą gorącą kupię żywot dla niego wieczny i zbawienie. Domin, z czego proszę są promienie, które ty nosisz na głowie? Są ze mnie, mojej wewnętrznej wiedzy i zanioła, coś, co w ciele moim pali się tajemnie. Myślałem, że te płomienie koła są z włosów, ergo nie byłyby z duszy. Domina, kot się napuszy, to mu tak iskry z włosów wylatują. Są ludzie głupi jak ty, co się trują porównywaniem dwóch natur w stworzeniu. Domin, wiara jest w moim wątpieniu. Wątpienie z diabła jest, więc mnie on szuka. Obacz, no, ślazie ktoś do chaty stuka. Ślaz otwiera. Wchodzi Lilla Veneda. Lilla Veneda. W imię Maryi. Patrzcie, to królewna, to neofitka moja. Tuż tak rzewna, tuż tak spłakana, córko, czemuś drżąca. Przyszłam do ciebie, mój ojcze, płacząca. Mój ojciec, bracia moi są w niewoli. Chcę ich ratować, lecz mi serce boli, a nie podaje żadnej mądrej rady. Świat cały teraz dla mnie smutny, blady. Za łez strumieniem nie widać słońca. Ty mój poradnik jedyny, obrońca. Nieszczęśliwego ojca mam w niewoli, braci w kajdanach. Cóż ja ci poradzę? Już w ostatecznej się widzę niedoli. Powiedz, o, powiedz, czy ten lech ma władzę, ojca mego zabić? To człek srogi. Powiedz, że czym są twoje wielkie bogi, jeśli nie mogą mi dopomóc biednej. Bluźnisz, dzieweczko, Bóg w osobie jednej. Ja wiem, ja wiem, ty mnie uczył długo. Nie zapomniałam wcale tej nauki. Lecz teraz naucz, jak ocalić ojca. Gotowaś? jest ślub czystości uczynić. Mój ojcze, jeśli ty ojca wybawię, ja będę. Czystą jak marcowe śniegi, jak po moczarach białe konwalije, albo te kwiatki, co ze śniegu wstają i brudnej ziemi nie widzą i giną. Dosyć mi będzie, że mi starzec siwy pobłogosławi i obleje łzami. Zrób więc intencję przed obrazem Matki Boga na krzyżu, ukrzyżowanego. Zrób jej ofiarę z dziewiczego serca. Jakże mam mówić o niebios królowo? Oddaj mi ojca, a ja ci dam siebie Jako białego gołębia bez plamki I nic nie będę więcej pożądała I nic mnie nigdy na świecie nie splami Teraz, dzieweczko, ona będzie z nami Ślas daj mi kostur Gdzież obozem leży ten lech? On, ojcze, mieszka w rzymskiej wieży na stare nogi droga niedaleka Święty Gwalbert i Lilla Weneda wychodzą Ślas sam Diabeł mi każe służyć u człowieka Co mnie suchymi korzonkami głodzi Wychudłem jak szczep Człowiek się raz rodzi Pamiętaj o tym dobrze, mości ślazie Żeś się urodził I raz się umiera Pamiętaj dobrze na to, mości ślazie że raz umieraj, że raz się rodzi, Ergo, ponieważ się już urodziłeś, więc że korzystaj z tego mości śladzie. Ergo więc, nogi za pas i w świat jasny, a zrób intencje z czystości. A, -a na co? Czy masz w niewoli ojca Panie śladzie? A jak się w tobie zakocha królewna, a ty, w czystości jak w błacie po uszy, Chciałbym coś znaleźć niepotrzebniejszego i z tego zrobić wotum Panu Bogu, aby mi trochę sprzyjał na początek. Na przykład zróbmy wotum z przywiązania do mego Pana. Chot! Ilżej na sercu, a teraz niech te cele biorą diabli już niepotrzebna mi. Niechaj się pali, podkłada ogień pod ściany. I z zapalającej się celi Wychodzi. Scena trzecia. Sala w rzymskiej wieży. Lech i Gwinona wchodzą. Lech. Cóż robić tymi ludźmi żelaznymi? Ulec mi nie chcą. Cóż robić, Gwinono? Rada jest moja: zbyć się ich na zawsze. Co? Pozabijać? Znów się wzdrygasz, mężu, i w czynach boisz się ostateczności. Dwa razy przez tę naturę kobiecą straciłeś kraje już podbite prawie? Rycerzy ledwo ci zostaje garstka, ty zawsze ufasz w szczęście i fortunę i w tę gorącość krwi, co ciebie rzuca w niebezpieczeństwa. A nie myślisz o tym, że mamy dzieci, które pójdą z torbą i miecz ojcowski sprzedadzą za szeląg jeśli ich w życiu nie postanowimy na dobrze, stale zbudowanym tronie. To wszystko prawda. Patrz na brata Czecha. Jemu się także ty oszukać dałeś. To też postąpił z tobą jak z dzieciną. Sam zabrał kraje we dwóch pokonane, a z ciebie wysłał aż w północne lody. Cóż, moja frygo z rozpalonej stali? Kto cię pokręci, choć dłoń sobie sparzy, kontent, bo ty się kręcisz za długo. Widzę to czasem, że mnie oszukują. Kto z boku patrzy, ten to widzi zawsze. Cóż ty ze starym zamyślasz derwidem? Co? Zdaj to na mnie, sam idź do sokołów. Ty dobry w boju i na polowaniu, ale gdy trzeba robić to, co on nudzi, to się ty wzdrygasz. Ty masz lwią naturę, albo spać, albo krew pić lubisz ciepłą. Ja to do siebie znam. Cóż, mój tygrysie, dajże nam moje już odpowiedzialność tych jeńców. Jeśli zrobię źle, wyłajesz. Lech daje znak, że zezwala i wychodzi. Gryf, przyprowadź mi tutaj Derwida. Derwid wchodzi jako więdzień z harfą w ręku. Jeszcze mu z ręki harfy nie wydarto. Wy się boicie wszyscy tego starca. Przystępuje do Derwida i chcę mu harfę wyrwać. Derwid podnosi harfę, jakby nią chciał uderzyć. Derwid, precz! Gwinona. O, widzicie, on mnie chciał uderzyć. Nie zabijajcie go, ja z nim pomówię. Człowieku, chcesz ty mnie nauczyć czarów? Słyszałam, że ty masz w tej harfie ducha, który zgaduje przyszłość. Czy to prawda? Mam w harfie ducha. Co zgaduje przyszłość? Każ mu wystąpić, niechaj go zobaczy. Póki ja żyję, ten duch w harfie będzie. A jak ty umrzesz? Do nieba uleci. Ja mogę ciebie dziś pozbawić życia. Ja tego ducha widzieć chcę. Rycerze, przenieście jemu pić. Niech się ożywi. Do Derwida. Ty mi wywołasz z harfy tego ducha, inaczej... Kle się na Hekatę i trzy starki, co w piekle krwawymi nożami nić przecinają ludzkiego żywota, że zginiesz? Nigdy, ha, nigdy piekielna, ty nie usłyszysz pieśni niewolnika, nigdy ta ręka od łańcuchów sina, strun się nie dotknie, nigdy moje oczy łez nie wyleją, póki te łzy moje mogę posłużyć wam na wywołanie z ust okrwawionych serdecznego śmiechu. O, nie! Nigdy wy z króla niewolnika nie uczynicie służalca harfiarza. Ta pieśń, co do krwi pędziła rycerze i w miecze kładła dusze śmiertelne i wścieklizną swą ducha ojczystego dawała mieczą ząb, co gryzł wam kość i truł wam rany, nie zabrzmi w niewoli. Możecie wy tę harfę wziąć i rzucić w ogień i ogrzeć przy niej ręce wasze i wasze trupie twarze rozczerwienić. Możecie spalić ją, ale nie zgwałcić. O, spróbuj. Połóż Twe palce na strunach. Czy wywołają z nich co więcej niż dźwięk śmieszący ludzi? I Ty myślisz, że jak gdy na mym sercu położysz Twe szpony, poddam się palcom targającym żyły i z mego jęku zrobię pieśń? O, Jędzo, Ty myślisz, że jak gdy dziś jeszcze z góry widziałem lud mój, co jak jeden człowiek ho? Nie, jak jeden trup leżał na polu, myślisz, że takim okropnym widokiem rozhartowany będę i pokorny? Spróbuj, czy ze mnie co więcej wyciśniesz nad krew, co będzie przeciw tobie świadczyć przed mymi ludy? Nie, ja nie mam ludu, lecz po narodach już wymordowanych jeszcze zostaje jakaś moc. Przed którą ty musisz bladnąć i ciągle twe lica strupiałe nową krwią farbować musisz. Weźże krew moje do twojej gotowalni, czarna kobieto, i co dnia jagody czerwień krwią moją. Aby cię mąż kochał i nie zobaczył, że masz krew zieloną. Skończyłeś, starcze? Nie jeszcze, nie jeszcze. Ja czuję w sercu jakąś moc zabójczą, która mym słowom da moc zabijania i ciebie mi tu da za niewolnicę. I z twego trupa mnie pokonanemu tron nowe zrobi. Stój tu. Ja ci łono suszę, piersi napełnię popiołem, w żywot nasypie gadzin. O, gdybyś ty była kobietą gorzej niż to wszystko, bobym ci oczy tw napełnił łzami. Opowiadając ci moje nieszczęście, ale ty jesteś nie z tych, które płaczą. Ciebie zabijać trzeba przekleństwami, i piekło całe zakląć przeciw tobie, a żeby piekło całe było w tobie. Ten starzec śmierci chce wydrzeć mu oczy czekaj, niech jeszcze raz spojrzę na ciebie tymi oczyma, co będą wydarte. Precz z nim. Przez oczy moje wyłupione, niechaj na ciebie patrzy Bóg. Żołnierze wyprowadzają derwida. Gwinona. To dziwne, te oczy siwe ze srebrnymi rzęsy. Serce mi do krwi ugryzły. Mój gryfie, zawołaj mi tu kraka i arfona. Niechaj się z tą złotą harfą przyjdą bawić, a najmłodszemu gwinonkowi zanieść oczy wydarte. Niechaj z nimi poigra. Wchodzi święty Gwalbert, Lilla Veneda. Święty Gwalbert. Czy tu znajome jest Chrystusa imię? Gwinona. Cóż to za człowiek? Czemu tu wpuszczony? Straż twoja cudem pokonana drzemie. Ty jak hekatę masz, księżyc czerwony, na siwych włosach. Co to jest za człowiek? Ja ciemne chmury zdzieram z ludzkich powiek i światło niosę dla duszy słoneczne. Ja ludziom biednym daję życie wieczne. Ktokolwiek jesteś, schyl przede mną głowę. Jakiś czarownik Lilla Veneda do świętego Gwalberta. O, panie, mów za mną. Przyszedłem tutaj w imię Boga mego opognębionych ludzi się upomnieć. Oto jest córka króla tej krainy, która ma brać i ojca w niewoli, i przyszła prosić za nimi. Pani. Ja przyszłam prosić za ojcem i braćmi, nie patrz Ty na mnie srogo, ja pokorna, ja przyszłam Twoje nogi rosić łzami, ja będę za to Twoją sługą, będę płótno Twe wielbić, Twoje krowy doić, Twe szpaki takich nauczę wyrazów, że w dzień i w noc będą dziękowały za moich braci, za mojego ojca, ja z moich oczu zrobię Ci zwierciadła, w których się będziesz Ty widziała piękną, wesołą, dobrą i pełną litości. I sama siebie widząc, będziesz kochać. A ja cię więcej jeszcze będę kochać, niż ty się możesz kochać sama siebie. Za późno przyszłaś. Oj! Nie mów, nie mów! Ja tu leciałam jak gołąb do dzieci, i gdyby nie ten stary człowiek pani, już bym tu była dawno zawieszona na szyi mego ojca. Gdzie mój ojciec! Derwit wchodzi z wyłupionymi oczyma i podnosi ręce nad Lillą Venedą. Puśćcie mnie. Kurwio, chcę ją widzieć i mózgiem. Ona tu musi być. Tu. Tu ją widzę. O, bądź przeklęta. Lilla Veneda. Ojcze, to ja. Ojcze. Co? To głos mojej córki. O, niebiosa. Ja... "Córki mojej nie widzę. Mój ojcze, tobie wydarto oczy, czy zupełnie, czy ty zupełnie mnie nie widzisz, ojcze? Poczekaj, krew ci obetrę łzami i nigdy moich włosów nie obmyję. Lecz je rozpuszczę do ziemi czerwonej i w tej koszuli okropnej uklęknę, skarżyć się Bogu. Ojcze nieszczęśliwe, srodzy ludzie, ludzie okrutni." Pani, ty jesteś niewinna. Co prawda? Tego nie mogła uczynić kobieta. Ty sama teraz cierpisz. Na boga dajże mi teraz pani tego starca. Wszakże ty widzisz, że on nie ma oczu. Tylko te biedne moje dwie źrenice, które łez pełne. Dajże mi teraz mego ślepego ojca. Mój słowziku, cicho bądź. Jędzy tej nie ruszaj. Dogwinony. A ty. Wściekła kobieto, jeśli cię ten widok ślepego starca i córki, co widzi czerwone ojca swego oślepienie, dręczy? Jeśli cię dręczy ta męczarnia, a musi dręczyć, bo cóż ty zdobyłaś tym okrucieństwem prócz kilku perełek, co z oczu mojej córki upadają, i kilku tych łez okropnych, co ciekną z mej próżnej czaszki? Więc jeśli cię dręczy ta niemoc twoja, ta bezsilność twoja, spróbuj, czy moja cię śmierć nie uleczy i tygrysiego serca nie nakarmi. Gwinona. Pamiętaj, że ja mam cię zabić władzę. Lilla Veneda. Okrutna pani. Nie, ty nie masz władzy. Nie, ty nie masz w sobie takiej władzy. Ja ci powiadam z głębi rozdartego serca że nie masz nad nim władzy żadnej. Wymyśl trzy razy śmierć najokropniejszą, trzy razy wszystko wymyślisz na próżno. Do świętego Gwalberta. Nieprawdaż, starcze, że Matka Chrystusa będzie mnie bronić razem z aniołami i da zwycięstwo nad tą dumną, krwawą? Trzy razy będę Ojca Zbawicielką, a ty się spłonisz, żeś taka bezsilna przeciw rozpaczy mojej ostatecznej. Dziwne wyzwanie. Słyszeliście wszyscy, ta mnie dziewczyna wyzywa. Już miałam oddać ci ojca, bo ten łachman stary stał mi się wcale niepotrzebny. Teraz o niego będą toczyć się turnieje. Gryfie weź starsa, za włos jego siły uwieź na drzewie, niech słońce go pali i dziobią kruki dla większej męczarni. Niech końcem stopy ziemi się dotyka. Gdzie król? Ja pójdę do króla ze skargą. Idź! Święty Gwalbert. Klątwa Boga na tym krwawym domie. Wychodzą. Chór, dwunastu harfiarzy. Oczy wydarto staremu królowi. Pęka się córki bursztynowe serce. A w naszą starą kość strach idzie mrowi. Lecz nie lejemy łez, bo ci mordercy, Gotowi ludom rzec, zwycięstwo nasze. Zwątpił o sobie lud, harfiarze płaczą. Niech spojrzy w piersi wróg, niech patrzy w czasze. Czasze nalane krwią, serca rozpaczą. Z ust się wydziera krzyk o zemstę Boga. Czekamy wszyscy, drżąc, na piorun z chmur. A kiedy milczy niebo śpiewa chór, a kiedy śpiewa chór, drży serce wroga.